Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie ไลฟ์สด, yie seix ไลฟ์สด mangc gaax oc. Yie gengh haih, yie seix mangc gaax, seix dorngc ziex baan yaac mv nzunc yie aengx zoux mangc gaax duqv nyei fai mv duqv. Naaiv yie ไลฟ์สดผ่านมือถือ oc. Naaiv ih hnoi yie dorh gu'nguaaz mingh zaeng gaengh tiux. Dongh wuov nyorqv naaiv duqv nyorqv. Naaiv wuom. Naaiv yie mbuo sorqv wuom ga'ndiev ndau-ndiev daaih nyei wuom oc. Hitv deix dangh mbuo mingh mangc gaax wuov sorqv wuom wuov yiem wuov huaav. Dapc jienv heh, dapc jienv heh. Naaiv yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc yie zaeng gaengh tiux oc. Naaiv yie zaeng gaengh tiux nyei ga'naaiv. Dongh mba'hnoi wuov norm คลิป wuov yie dorh mienh muoz-doic mingh zoux zaeng gaengh tiux nyei ga'naaiv wuov. Maaih dauh baav naaic gaax zaeng gaengh tiux hnangv haaix nor zaeng, zaeng duqv nyei fai mv duqv nor. Ih hnoi naaiv yie seix dorh mingh zaeng mangc gaax duqv nyei fai mv duqv oc. Gorngv haaix dauh bieqc daaih mangc nor, mangc gaax, wuov, yie gorngv waac, wuov hinc nyei fai liuz fangx aengx nqaapv daaih hnangv nor naaiv, fangx nangh naaiv, ninh hinc nyei fai mv hinc mbuox deix yie oc. Mv nzunc mbuo mingh lorz gaengh tiux nyei kuotv mangc gaax. Baeqv luqc. Mbuo mingh naaiv, nyei lamnyaiv ndeic oc. Yie gaeqv lamnyaiv biouv dongh mba'hnoi yie ziux wuov dongh nzong. Ih zanc naaiv zengc deix yiem naaiv ndiangx. Haaix dauh bieqc daaih nor, mbuox deix yie oc. Gorngv yie gorngv waac mbui nyei fai liuz fangx ninh สะดุด ninh hnangv haaix nor ชัด nyei fai mv ชัด. Ih zanc naaiv yie nqaapv nyei ndeic oc. Liuz yie mingh zorqv gaengh tiux, mingh zaeng gaengh tiux. Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สดครั้งแรก oc, yie mv gaengh haih. ภาพ ninh สะดุด wuov haaix. Ih zanc mbuo buatc jienv wuom naaiv ga'ndiev ndau-ndiev nyei wuom oc. Ni ga'lopc maaih nyei kuotv, gaengh tiux nyei kuotv. Mbuo lorz gaengh tiux. Ih zanc naaiv lamnyaiv ndeic nyei suonx oc. Liuz yie dorh mienh daaih, yie dorh mienh muoz daaih lorz gaengh tiux zaeng. Ih zanc naaiv benx ไลฟ์สด oc. ไลฟ์สด gorngv waac nziaauc, dorh mienh muoz daaih nziaauc nyei ndeic. Yie dorh mienh muoz mingh mangc wuov ga'ndiev ndau-ndiev nyei wuom. Ga'ndiev ndau-ndiev nyei wuom wuov mbuo sorqv yiem wuov huaav, yiem wuov huaav mbuo mangc jienv yiem wuov huaav wuov oc. Hitv deix dangh mbuo daaih dorh mienh muoz mingh mangc. Ih zanc naaiv mbuo zaeng gaengh tiux ndaangc. Naaiv yie zoux gaengh, yie zoux ga'naaiv zaeng gaengh tiux wuov dongh mba'hnoi wuov norm คลิป wuov oc. Naaiv gaengh tiux yietv bieqc naaiv liuz, ninh mv haih cuotv aqv. Hitv dangh mbuo zaeng mangc gaax duqv nyei fai mv duqv. Naaiv, a'nuqv naaiv. Naaiv mbuo dorh gu'nguaaz daaih zaeng gaengh tiux a'nziaauc. Fu'jueiv wuov ปิดเทอม liuz, dorh fu'jueiv daaih zaeng gaengh tiux a'nziaauc. Maaih nyei. Lorz gaengh tiux nyei kuotv nor. Ni, ni aqv ti. Nyei gaengh tiux nyei kuotv naaic hnangv nor, hnoi naaiv ninh zotv jienv ninh kuotv nyei. Mbuo wetv daaih liuz, nzunc mbuo zorqv naaiv. Naaiv mbuo zoux ga'naaiv daaih naaiv zaeng. Zaeng nzaeng jienv liuz, mbuo aengx zorqv ga'naaiv daaih mbiu jienv. Mv zeiz nor hitv deix dangh mbuo mv hiuv gorngv wuov mbuo nzaeng haaix norm dorngx. Mbuo zuqc ทำเครื่องหมาย อันนี้ทำเครื่องหมายนะเจ้า อันนี้วางแล้ว เดี๋ยวเราทำเครื่องหมายไว้ บ่อั้นเดี๋ยวเราลืม Mv dangh mbuo la'kuqv nyei gorngv mbuo. อันนี้ hu deix มันอยู่นี่ก้า ลองแหมอันลอ แหมอัน norm กะ A'jangx huaav norm wuov mbuo mv duqv maaiz aqv. Daaih mbuo maaiz jienv, mbiu jienv. Gorngv mbuo mv mbiu nor haih la'kuqv nyei. Gorngv mbuo mv mbiu nor, a'jangx mbuo ทำเครื่องหมายไว้นะเจ้า ไว้ อันนี้ เดี๋ยวเราจะได้หันชัดว่าเราวางที่ไหน Nzaeng haaix norm dorngx. Naaiv ลำไย gaeqv liuz aengx zengc deix baav yiem naaiv, yiem naaiv ninh ndiangx. Mueiz noiv. โอ้ อุปกรณ์ร้อน โทรศัพท์ ninh jorm, ninh jorm aqv. Lorz gaeng tiux nyei kuotv nzaeng gaeng tiux oc. Gorngv hnangv haaix dauh bieqc daaih nor, naaiv zoux gaeng tiux nyei ga'naaiv wuov daaih nzaeng gaeng tiux. Naaiv yie dorh mienh muoz mingh mangc wuov yie น้ำสูบบาดาล เดี๋ยวเราไปผ่อเครื่องสูบน้ำบาดาลก่อนนะเจ้า เดี๋ยวก่อนที่โทรศัพท์จะฮ้อนเกิน โทรศัพท์ ninh jorm. Naaiv ndau-ndiev nyei wuom oc, ndau-ndiev nyei wuom hnangv nor. Naaiv sorqv ga'ndiev ndau-ndiev daaih. Mbui. Norm clip naaiv yie ziux nangv nyei oc, ziux ndaamv duqv nyei โทรศัพท์ jorm. Jorm liuz yie ziux dangh hnangv. เครื่องโทรศัพท์เริ่มฮ้อนแล้วนะเจ้า เดี๋ยวก็จะปิดไลฟ์ละ โทรศัพท์มันฮ้อน Naaiv hnangv nor nzaeng jienv liuz hitv deix dangh mbuo, dangh mv lauh mbuo daaih mangc nor ninh bieqc oc. แบบนี้นะเจ้า เฮาวางกับดักเสร็จแล้ว สักประมาณ 10 นาที 20 นาที มันก็เข้าแล้วนะเจ้า Naaiv sorqv ga'ndiev ndau-ndiev nyei wuom daaih liuz, gan bungx gan jienv zuonx hnangv nor. Mingh wuov ndiev ndeic oc. Ih zanc naaiv juqv muoz biouv. Naaiv juqc muoz biouv. Juqc muoz biouv gaengh zuoqc oc. Naaiv za'gengh se lunx nyei. Juqc muoz biouv naaic zung camv haic oc. Gaengh zuoqc. โทรศัพท์ฮ้อนแล้วนะเจ้า เดี๋ยวขอปิดไลฟ์อันนี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวก้อยมาไลฟ์แหมกำ เครื่องมันฮ้อน